Tsama Gwen, ndingugqobha Zombawula uthanga kakholi, igqirha lasemabambeni, elingangena umoya ndihlala eSomerset East. Somerset East ke lapha eEastern Cape. Esingayo namhlanje sisigulo esitsha. Sisandofika. Igama laso ithula uthi cwaka. Umuntu xa semngenile esasigulo. 1. Ispeech, ukuthetha, ilwimi liyahwaqela angakwazi uthetha. Movement, ukuhamba, xa ehamba rhuqa inyawo uyanyoshoza, xa ethatha into uyanyoshoza, umuntu uvela ashoba namalungu omzimba, but oogqirha bakwazi inyanga laa nto. Ingqondo ivela icime ingasebenzi, xa izamqala ke kukhathaza intloko kakhulu, ivele qaqambe ngendlela njenganyamezelekiyo, ahambe olala ICU inyanga ayisebenzi, unijonge nje akakwazi uthetha, uyafuna uthetha akwenzeki. Uthangana ke yonke loo nto leyo yongakwazi uthetha, ungakwazi uhamba. Abanye athi azitoiletele, omnye athi azichamele, yonke loo nto thangana iyakwazi uyilungisa. Umthi ndiwuphiwe lixhekwazi elafika ngethongo kum lelovana. Okunye ezininzi into ezifumana aba bantu, uba ubukela iTV uyawuhlala ngeli hlobo, ungahamba uye town for i-hour oko ehleli phambi kweTV eyijonga ngeli hlobo. Ubumile umanqi angamane 30 minutes ude wena umsizele uthi makahlale phansi. Banenkani ke xa sebenenkani, phikisa yonke into okanye avume yonke into xa sele eliyekela. Isigulo esinjalo uyawungena esibhedlele uyawubhatala kuphela imedical, soze bamkhulule kuso. Silinyangwa apha ekhaya uthangana, sesinabo ke sesibanyangile befike berhuqa apha becwaya. Omnye abhitye azace abe ngumcinga, kanti akho nto ibitheni apha, udinga nje udibana nothangana. Abantu abazayicacisa ke bayeza imbongi, udini leminyanya, dini leminyanya, unjilo, imbongi yaseRhini nembongi yaseKapa, udini leminyanya bazayicacisa ngemibongo yabo. Kodwa siyayenza loo nto apha ekhaya. Ungabuzi ke bandiyazi eRhawutini uzawuza nini eKapa, andihambi ndiqesha imikhukhu, ndisebenzela apha emzini nam. Nguwe ozawundikhangela ade andifumane mna zawuthumelela ilocation. Andinyuki ndisihla, ndinomzi ndiphelele, and le ndithetha ngayo ndiqinisekile ngayo. Andicingi mntu, andicingi solalaphi, andithi yini na kodwa ingathi hleze ndingakunceda, ndithi ndiyayenza, ndiboniwe, testiwe. Bakhona abazali, bakhona abantwana abaphilileyo apha ekhaya, naba ndihlala nabo apha ndibanyanga apha ethongweni, bayibonile loo nto isenzeka. Camako Isaqopho Zimbawula, molo mkhulu. Hayi wena Ceduma, lo muntu ibingumntu oberayithi lo, ibingumntu ondwebileyo Ceduma, umntu othethayo Mfondini. Ewe, hayi uyalidinga uncedo ngoku, unento velime akujamele nje, angathethi nothetha. Hayi uyalidinga uncedo. Ndimenzela kwanto kuyamhlambela kodwa uzamenzela kunzima nokwenzani Uyabona ndathi kunini idinga igqirha, nina naleqe nizifunayo nibaleke niyidingayo, nalibala kukumbomba ngamagqirha apapashwayo, kanti umbamba ke akanaxesha lomntu ofekethayo.
izinyanya ziyiselile ntoni iselayo ungazincazela uncame hello hayililo licuba zilichayayo senivile ngezi sifo sifikayo kwamlunga sinyanga kodwa ukhila selinikiwe ichiza laso yasibhedlele basaphica-phicana nensusa yaso benza amatiletile ogromba incambi yaso kodwa tu suke babuya nempawu kuphela bakhetha ukusithiya la magama abo uzakuva besithi lento idlala ne-meningitis kodwa iyo lena yona ingathi eyiphasia ngelinye ixesha lento bathi i-amengia uzakuva kusithiwa une-infection engqondweni okanye kubhubha i-speech center ebuchotsheni ngoba lento ifika kuwe yombetha ufelelwe stroke omnye udeski bengathi unesifo sokuwa lento imqhina ingqondo kube nzima udibanisa amagama xa efuna ukwakhupha umuntu uyafuna ukuthetha kodwa kunzima ukukhupha amagama omnye ugqirha uza kuthi uphethwe ikatatonia xa lento ikubambe ngomayime umuntu ngaye edolophini ubuye sahlela indawo ninye umuntu ufika ingathi unentrontshi kukuncancazela lento umuntu emdala xa imbambile uyazinyela bathe esibhedlele eNeurosis xa umuntu ezichamela kungenjalo abe nenkani enhloko yenzule iphekwe namatye lento imenza umuntu uzwilakhe noxengenalo kungenjalo abe nguvuma zonke ngaphandle kwesihoho nezikhalo omnye ade angakufuni nokokuhlamba lento ifikile nakuthi phaya bathenjini sayibiza ithula cwaka ngokubona into eyiyo umuntu ozalwe ndwebile suka belilovane athe besisithetha suka phenduka isimumu wena xa uthetha ungacinga lo muntu sisithubu kanti afuna ukuphendula kodwa ilwimi linamaqhina lento yanyango esomasephe emabambeni kuphela ewe yena uqoqoza impawu lokuphana kakhulu sobe bonguyaliphilisa lento intunde mithanjeni balele ngondweni wenzela ntoni na lento intunde mithanjeni balele ngondweni wenzela ntoni na apha emzimbeni zimba wamsuke thuwaxhwaka wenzela ntoni apha emzimbeni zimba wamsuke thuwaxhwaka Lane Records.